Wiecie, i że sam u nas na Śląsku mocka ludzi cichtuje trzymie briwy przy chałupie albo we zegródkach i ze tymi briwami, szymlami, sztraserami, albo jakby jeszcze je tam w to mianował, skuplowano jest ta geschichta. Mój kamrat ze Warszawy przykludził ci się kejsik do nas do Chorzowa i jak przejeżdżał bez Katowicko, uwidział na sztrece łożka piono, fest poharatano briwa. Zahaltował auto, bo mu się żol zrobił tego ptoka i uznał, co mu spomoże. Zadzwonił bez tuż do sztatwachy, do miejskich szucmanów i żołnierzy. Witam gryfnie, witam. Jest taki problem, wiecie, mam poharatanego gołębia i potrzeba, co by go w to zebrał, bo inaczej pewnikiem zdechnie. Na to tameszny dyspozytor go to tak. Dobra, szafnąłek, zmiarkowałek, postaramy się kogoś tam postać, a dużo panoczku macie czasu? No, razinku nie zatela, jo pierwszy raz zjada do roboty, uwijo mi się. No toż ja, toż za rozinku, panoczku, do was kogoś wyprawił. Zatem jeszcze ablizował bezmobilnie wszystko od mojego kamrata do kupy ze tą poharataną briwą i pocie psuchowka. Kamrat pomedikował deczko i uznał, że mogę te pora minutek doczkać. Wele był ten moderny kebab, toż też wroz rań, zebrał pora papndeklowych tabletów na jodło, zbajslował z nich taki treglik do gołębia, co by ci mu lekszy było tego ptoka trzymać w gości. Richtig śleciało można ze 5 minutek i łoros na sygnale ze piskaniem rajfów zajeżdża auto, sztab dwachy, z którego wyskakuje 2 szucmanów, którzy wyglądali tak, jakby szli na gun na jakiegoś wściekłego elefanta. Obleczone ci one byli we ochronne kombinezony i opatrzone we specjalne nece i norychty do chytania wściekłej gadziny. Chybnęli ku mojemu kamratowi ze srokim przejęciem we głosie brzeckiej. Kaj jest ta berdyju! Kamradeczko we szoku godo i że blank przy niemu. Te pakery, zlęknione do ostatka, już zajbrzesną. Wszystkie łodyń, raus! A wyrcy te bydle! Kamrat blank nie miarkuje, o co się rozłazi i godo, no raczej burgo. Te istne są już na zichę przerażone, jeden z nich woła. W mordę i nożem, bydle musi być na isto wściekłe, godocie panoczku, i że kaj jest ta berdyju, co? Ka ona jest? No toż ten mój kamrat wyciągał ze pleców zawiniętego we papendeklowe tablety na kebab gołębia, w której ino po cichuszku poburguje i filuje na boki, jakby sam był zadziwiony tym całkiem rumrajem. Szucmany śmigają jakieś egiptowate awki, blank nie poradzą pokapować, co się dzieje, jeden śniegula się pytał. To co, to po niego my sam przyjechali? No kamrat ze rułą tu plikuje i ja. Na co ten szucman ostro? Doczkajcie sam, łakam żygino! Idzie ku radiokowi we autochuj, no słychać, że poszczotka ospropka. Jorguś, kurwa, o co idzie? Co jest luz? Miał być srogi, ściekły Rottweiler, a sam jakiś Kasper Styrcy ze czarną briwą w gości. Na to zaś ten dyspozytor. Ja wiem, wybaczcie hopy, ale temu istnemu się festelnie uwijało, inaczej byście tak szybko nie przyjechali.